Muy buenos días, estudiantes. Bienvenidos a una nueva clase de ciencias naturales. Iniciando pues en esta nueva semana, lunes 7 de septiembre. Miren chicos, iniciamos pues con una nueva semana llena de expectativas y gracias a la vida pues y a Dios por permitirnos una vez más compartir una clase. Vamos a compartir nuevos conocimientos, ¿sí? Dándole gracias a Dios, pues, por permitirnos este nuevo día, que sea lleno de paz y armonía. Todos vamos a rezar el Padre Nuestro, ¿sí? Padre nuestro, que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en tentación. Líbranos del mal. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Bien, chicos. Iniciamos con la nueva unidad número 3 que tienen ahí. La unidad número 3 abarca la naturaleza maravillosa, la competencia por sobrevivir. Esa es la unidad número 3. Y como tema tenemos la organización de la naturaleza. Nuestro país, Ecuador, tiene una gran variedad de ecosistemas en donde conviven plantas y animales en una profunda interactúan, que se relacionan. En los ecosistemas, nadie está aislado. Entonces aquí una pregunta interesante. ¿Qué animales nosotros podemos ver en un campo cuando usted visita un campo? ¿Qué animales podemos ver? ¿Cómo son? ¿De qué se alimentan? Bien, entonces continuando, niños, con la organización de la naturaleza, pues vamos a ver qué tenemos. Como destreza, vamos a indagar y explicar las adaptaciones de las plantas y animales a las condiciones ambientales de diferentes ecosistemas y relacionarlos con su supervivencia. Bien. Miren esta linda imagen que pues ustedes pueden apreciar, niños, colorida. Tenemos ahí, es un ave, es un colibrí. Y en la unidad anterior también vimos que ellos ayudan pues a la polinización, ¿no? ¿Para qué les sirve ese pico? Interesante. La organización de la naturaleza. La biodiversidad es el resultado de millones de años de evolución e interacción entre especies como respuestas a su ambiente al que han ido adaptando por sobrevivir. Las especies se han ido adaptando y hay una palabrita muy interesante, evolución. Las especies vivientes fueron evolucionando, adaptándose a un ecosistema natural. En clases posteriores, niños, veremos tipos de ecosistemas. Hay variedad de ecosistemas y en cada ecosistema que veremos en otras clases, pues vamos también a ver que hay vida de animales en estos ecosistemas. Entonces tenemos ahí una importante interrogante. Vamos a leerla. ¿Cuál crees que es la razón por la que el colibrí, pico espada, adaptó su pico a la forma alargada? Miren, su pico es de forma alargada. Ustedes ya vieron en la clase anterior de la unidad número 2, pues ellos ayudan a la polinización, ¿verdad? Usted ya tiene la respuesta. Es muy fácil, niños, deducir. Eso le ha permitido a él para alimentarse y poder sobrevivir. Es una ave muy pequeña el colibrí. Hay variedades de colibríes que tiene nuestro país. ¿Qué es la naturaleza?
La naturaleza comprende los seres vivos. Se caracterizan por tener una organización biológica. Es decir, comparten unas estructuras mínimas que al agruparse forman otras estructuras más complejas. Para facilitar su estudio del mundo natural, se divide en biología y ecología. ¿Cómo estudia la naturaleza a través de la biología? Estudia los seres vivos por su origen, los cambios que han experimentado a través del tiempo. Tiene que ver con el proceso de la nutrición y la reproducción. Aquí tenemos en esta gráfica pues nuestro planeta Tierra. Diferentes ecosistemas en cada continente, hábitat, espacios, vida, ¿sí? Que se han ido adaptando, cada especie. Ecosistemas, pues vemos un entorno natural terrestre y acuático. Una naturaleza de colorido y cada uno tiene su propia característica, lo que es su flora y su fauna. La ecología. La ecología, la naturaleza, a través de la ecología, estudia las interrelaciones entre los seres vivos y su ambiente. Tenemos aquí en esta diapositiva, en esta foto, tenemos nuestro planeta Tierra que lo sostiene en las manos, porque está en nuestras manos, niños. Es un mensaje. Cuidar el planeta es nuestra obligación, nuestra responsabilidad. Tenemos al fondo edificios, ¿sí? Esto pues también es un tipo de ecosistema urbano, niños. Hay vida, los seres humanos. Muchas veces vamos a las plazas, a los parques y hay animalitos también que se han adaptado. En las iglesias, ¿qué predominan? Hay unas aves, ¿sí? Que se han adaptado al ruido, a las personas, ¿sí? Y a la vez los niveles de organización según la biología. Según la biología, sus niveles son nivel molecular. Contiene la materia no viva, lo que son protones, electrones y neutrones, átomo, hidrógeno, agua. Esto se refiere al nivel molecular. Nivel celular. Es la unidad estructural de los seres vivos que funciona de manera independiente. Nivel pluricelular. Las células tienen funciones diferentes como tejidos, órganos, sistemas y aparatos. En el nivel molecular ustedes verán en otras clases, hasta en séptimo año, sobre el átomo, la estructura del átomo. También habla lo que es el agua, de qué está compuesto el agua. ¿Sí? Nivel celular. Todos los seres vivos tienen el nivel celular. Estamos formados, nuestro cuerpo tiene células, ¿sí? Y cada una independiente. Lo pluricelular se les hará fácil las palabritas que usted lee abajo: órganos, sistemas y aparatos tejidos. Es el cuerpo, el ser vivo. Hablemos de animales y el hombre tiene esto, pues, ¿no? Nivel de población. Conjunto de individuos que comparten características idénticas. Individuos, especies. Nivel de comunidad o biocenosis. Es un conjunto de especies diferentes que actúan en un momento determinado. Nivel de ecosistema. Es un conjunto formado por biotopo, biocenosis y su relacionamiento. Nivel de biosfera. Conjunto de todos los seres vivos y su medio ambiente. Incluye la atmósfera, geósfera e hidrosfera. Los niveles de organización según ecología. ¿Cómo estudia al
la naturaleza. Ser puede ser biótico y abiótico. Eso ustedes ya lo vieron. Biótico y abiótico. Individuo, capaz de reproducirse. Es decir, una especie viva es capaz de reproducirse. Especie, comparten características similares. Población, conjunto de individuos de una misma especie que ocupan el mismo hábitat. Comunidad, conjunto de poblaciones que interactúan entre sí y en el mismo hábitat. Ecosistemas, interactúan entre una comunidad y su ambiente. Bioma, conjunto de comunidades que interactúan en su hábitat. Biosfera, conjunto de todos los ecosistemas del planeta Tierra habitada por todos los seres vivos. Esta se relaciona con los niveles de organización de la biología. Unos se relacionan, como ustedes se darán cuenta, otros no. Revisamos de nuevo los niveles de biología. Tenemos molecular, celular, pluricelular, población, comunidad o biocenosis, ecosistema, biosfera. En la ecología tenemos ser, individuo, especie, población, comunidad, ecosistema, bioma, biosfera. Para poder comprender, niños, un poquito sobre lo que terminamos de leer, tenemos aquí en esta diapositiva niveles de organización de la ecología. Ecología. Tenemos individuo, población, comunidad. Biosfera. El planeta, ¿se dan cuenta? Ecosistema. Tenemos abajo organismo, poblaciones, comunidades, ecosistema. Varias especies viven en un ecosistema, varias especies. Comunidades, hay variedades de animales que forman comunidades. Tenemos las poblaciones, ¿sí? Población de especies, como tenemos abajo, y organismo, un individuo, ¿sí? Como el que tenemos arriba, el ser humano. Varias personas forman población. Comunidad, plantas, animales, y todos ellos en un espacio forman un ecosistema, habitan un ecosistema. Biosfera, el planeta Tierra. Ahí podemos comprender, niños, un poco mejor lo que acabamos de leer. Tenemos arriba, según ecología, lean arriba, ecología, cómo está estructurado la naturaleza, y según la tenemos aquí el organismo, población, comunidades, ecosistema, biosfera, nuestro planeta. Interesante. Tenemos acá, en cambio, niños, lo que es la biología, los niveles de organización, lo que leímos al inicio. Miren, niños, aquí tenemos el planeta, biosfera. ¿De qué está formado? Por todos los seres vivos que habitan en el planeta y sus interrelaciones. Tenemos ecosistemas relacionados con factores bióticos y abióticos. Miren, ¿sí? Tenemos el nivel subatópico, nivel atómico, molecular, lo que leímos primero al inicio, organismos celulares, nivel celular, multicelular, población, comunidad y ecosistema. Miren, chicos, es muy interesante. Entonces, de aquí vamos bajando. Incluye protones, neutrones, electrones y otras partículas subatómicas. Nivel atómico, formado por átomos. Nivel molecular, formado por moléculas, macromoléculas, supramoléculas. Pueden realizar funciones biológicas simples. Orgánulos celulares, es lo que tenemos aquí. Funciones complejas dentro de la célula. Nivel celular, formados por célula. La unidad básica de la vida es la célula. Miren, interesante. Tenemos
nivel multicelular. Miles de células forman tejidos, órganos y sistemas. Lo que leímos anterior, ¿ah? Población, población. Miembros de la misma especie que habitan en un mismo medio. Aquí vemos varias, ¿sí? Esto forma una población. Comunidad. Miren, aquí tenemos el ave y una planta. Diferentes especies que habitan en el mismo medio. Ecosistema. Se relaciona pues con los factores bióticos y abióticos, biocenosis y biotopo. Y al final tenemos biosfera, formado por todos los seres vivos que habitan en el planeta y se interrelacionan. ¿Sí ven, chicos? Tenemos aquí esta hermosa flor. Miren, miren cómo es. Parece que fuera un cristal, ¿verdad? Su brillo que tiene. Miren cómo, qué es lo que tiene aquí, sus colores. Esta es una flor. Acá la tenemos más amplia la imagen. Al fondo vemos un lago. ¿Hará frío o calor en el ambiente donde ella se desarrolla? ¿Cómo se llama? Chuquiragua. Vamos a conocer sobre esta hermosa planta. Ella habita en el páramo donde hace frío, en las altas montañas, cumbres, nevados. Ella se adaptó al impacto de los rayos ultravioletas. Los rayos ultravioletas emite el sol. Muy bien. Ello permite, sus hojas permiten, miren aquí, es como una sábila, ni más ni menos, ellas aquí guardan agua para poder sobrevivir y se han adaptado al clima. Muchas veces pensamos que cuando vamos a la sierra, el sol dice no quema fuerte, quema el sol fuerte, porque estamos a más altura, niños. Entonces el sol nos pega más, nos quema más, como se dice. Bien, niños, interesante. Muy bien. Pues es una clase muy interesante sobre los niveles de organización de la naturaleza. Así que recuerden, chicos, en la tarea pues hay unas preguntas donde va usted a graficar de acuerdo a la pregunta que se le planteó en la tarea. Usted va a revisar la clase, ¿sí? Y claramente le indica qué es lo que va a dibujar. Usted va a dibujar lo que le indica pues en la tarea y asimismo tiene que colorearlo. Así que niños, no los canso más. Espero que hagan la tarea y que tengan un lindo día. Chao.